Toe faatalofa atu i se isi faaopoopoga lenei o tatou tala fou mai Samoa ua se maia le faafofoga. O le faaiuga o le vaiaso nei e faamaea ai taaloga o le Pasefika lea o lo o faatautaia i Solomona, ae o se tala lata mai i Pine a Samoa e omai le po anapō o lo o faatulaga Samoa i le tulaga 4 i pine 65 ua ia maua, le 31 pine oro, 18 pine siliva, ma le 16 pine apamea. O Niu Kaletonia lea o lo o i le tulaga muamua pea le tele o ana pine ua maua, i pine e 165, e 72 auro, 45 pine siliva, ma le 48 pine apamemea. O Tahiti lea i le tulaga 3 e 135 le aofaiga o ana pine na maua. E 43 pine auro, 46 pine siliva, ma le 46 pine apamemea. O Ausetalia lea i le tulaga 3 i le 42 ana pine auro, 20 pine siliva ma le 8 pine apamemea. O le faaiuga o le vaiaso e toe taliu mai ai le au taalo a Samoa i le maea tapunia ai o taaloga a le Pasefika o lo o faagasolo. Ua faamanino e le Afioga i le Minisita o Eleele a Samoa, le Afioga Toesulusulu Cedric Upose Schuster, e lua vaega na faatulaga ai eleele ma fanua o le Malo. Sa lisiina i o tatou tagata atoa ai ma fanua sa lisi ma faatau ina ua faatoa faamatuu mai e Niu Sila fanua i le taimi na tutoatasi ai lo tatou atunuu. Ase Samoa ma faamatuu mai loa nisi o vaega eleele sa i lalo o le Malo o Niu Sila. Lea, e lua la vaega na i ai, o vaega sa i ai faatoaga, lea na faamatuu mai loa ae tuu fai establish ai loa e le Malo le WESTEC. O farms la ia faatoaga ia mai toganiu, a foi papovi i aso ua tuanai, taimi e le i tutoatasi. Lea na set up ai le WESTEC, o le latou function lava la, o le vaaiga o faatoaga ia a le Malo. Ae isi va eleele, lea sa tuu mai lalo, lalo o le Land Board. O, o, o eleele la ia o le Malo na sau ai, o le o faatoaga ma atinae sa faatino, lea sa i lalo o le STEC, a o le isi, lea i lalo o le Land Board. At no time at all na i ai se mea faapea e faatau ni fanua o le Malo. A mafai lava ona faatau ina ua oo mai i se vaitaimi po o le lea na set up ai le SLC i le faigamalo foi tuanai, lea na ala ai o le tele tele o aitalafu ma le gau o le STEC sa i ai i lea vaitau. Lea atonu o lea na vavae ai loa ma faatuina le faalapotopotoga fou lea o le STEC, o le SLC. And the purpose lea na faatu ai, lea na ala ai, pau na o le taimi na fai ai le Tulafono e mafai ona faatau ia nisi fanua o le Malo. Lease to purchase lea. Muamua na sell. A o le isi portion la mo aiga e le i mafai ona faatau atoa, lea la i ai le lease to sell, and it was only specific parts of the country lea na i ai fanua ia. Lea la ua uma fanua na, ua le o toe mafai foi ona toe faaauauina. Na o fanua ia na i ai i le taimi lena. Taimi la lenei, lea la ua toe vaavaai ai, o le naunautaiga lea i ai ia au ia toe ia faataoto se land use policy, faaaogaina o eleele faaleaganuu, customary land, o eleele o le Malo, fea mea e fetaui le lisi ai mo fanua faaleaganuu, oi mo atinae o aiga foi ia e fia maua fale nonofo i eleele e nonofo ai, o nisi o faatoaga, ia tasi le policy e taaofai uma ai ona o le taimi nei e eseese, le gata ina ese tau o lisi, e eseese foi ia mea na o lo o tapena nei i ai au ma Matagaluega o Faalapotopotoga ina ia fausia se tatou faiga faavae lea e faaaogaina ai Tulafono o lo o i ai nei, ia ma auala e faafaigofie foi ona maua ai avanoa o le atunuu o lo o fia maua ni avanoa ia tau fanua. I lea faatalanoaga a le Pepa o le Savali ma le Afioga i le Minisita, na toe tāmau e le Afioga Toesulusulu le mau lava lea e tasi i le atunuu o fanua faaleaganuu e le mafai ona faatauina i lalo o le Tulafono mai i faamaumauga e oo mai i le taimi nei e le i i ai se fanua lava e tasi o le Malo ua faatauina ese. E talitonu le itu o le afioaga o Levi Saleimoa, e mafai e mau ia ua o latou toe tuufaatasia na maua mai Niu Sila ona toe faaleaogaina le faaiuga na faia i le 1963 ma le faaiuga na faia e le Faamasinoga i le 2023, lea na manumalo ai le afioaga o Afega i eleele ma fanua ia i tuamaota o lo latou afioaga. O le mau lea a le afioaga o Levi Saleimoa na molimoli mai le mataupu lenei ina ua amata iloilo le latou talosaga i luma o le Faamasinoga. Pei ona silafia o lo o toe talosaga le afioaga o Levi Saleimoa e ana loia o lo o ua tulai mo le mataupu i le taimi lenei mo se avanoa e toe iloilo ai faaiuga a le Faamasinoga ua taoto i lalo o lenei mataupu. O nisi o popolega ma atugaluga na faailoa e le Taitai o le Itu o Levi Saleimoa, e le gata ua aafia nisi o fanua sa galueaiina e le afioaga, ae ua motusia atu ai foi ma le suavai i galuega faatino o lo o faagasolo pea ina ua faaleagaina nisi o ofe o le suavai mai masini o lo o suaina le eleele. O lo o i ai foi le manumanuga ma le puipuiga a le afioaga i ona tupulaga e le gata o le taimi lenei i le tulai mai o se faalavelave ae aofia ai ma lo latou lumanai i luga o nei fanua. O lo o talosaga pea Levi Saleimoa i le Faamasinoga ina ia taofia le galuega o lo o faagasolo i le taimi lenei seia maea talosaga o lo o tuuina atu i le Faamasinoga mo se toe iloiloga i lenei mataupu. Ae o le finau atu a le itu a le afioaga o Afega o lo o tulai ai le afioga i le faipule a Maulolo, pe afai ae talia e le Faamasinoga le talosaga a Levi Saleimoa, o le a avea lea ma tulaga latou te fesiligia ai faaiuga a le Faamasinoga. O se vaega o le fonotaga a le Atoa o Samoa i le va o lea o Amerika Samoa ma Samoa, lea na faaiu i le motu tele i Salafai, na asia e le pule o le kamupani faleia a le Starkist de Amerika Samoa le laumua o le matata eseese a le Don Bosco. Na ia folafola ai ma se feagaiga o le a faamatuu atu ni avanoa faigaluega i alo ma fanau o lo o aoaoina i le laumua. A o ia avanoa, e faatoa mafai ona agavaa ai fanau ua faaiuina ma maea uma a latou aoaoga. Ma o le aufaauu e 67 o lenei tausaga, ua mafai nei ona talosaga i latou i lalo o lenei faiga paaga, ma ua faamauina foi o le aoga muamua lea i Samoa ua maua se feagaiga faapenei i le va ma le kamupani a le StarKist mai i Amerika Samoa. Pau le faafitauli o lo o ponaia ai lenei avanoa taua, o le leai lea o ni aiga o nisi o fanau e mafai ona fia agai i le avanoa e faamautu ai Amerika Samoa. Peitai na faamanino e le pule o le StarKist, ua uma ona pasia o le a fausia se tasi o maota tele e faamautu ai i latou e malaga atu i Upolu nei e maua avanoa e galulue ai i le kamupani. O le tausaga fou lea o le a amataina ai lea avanoa mo fanau ua maea faauuina mai le aoga a le Don Bosco, ma ua maea foi ona tufatufaina atu ia i latou pepa faatumu mai le kamupani e faia ai filifiliga a i latou faatasi ma matua mo nisi e fia faaaogaina lea avanoa. O tala fou ia mai lo tatou atunuu, manuia tele fuafuaga i le faaiuga o le vaiaso. Faasoifua ia.